eks kindlasti on, me õppisime palju tundma uuesti rõõmu väikestest asjadest ja väikestest õnnestumistest, et see võib-olla oli nagu põhilisem, mis nagu meelde jääb. Jah, seda, et tihti peale me arvame, et kui ma sellest asjast aru sain ja ma teisele inimesele räägin, et ta samamoodi sellest aru saab, et see selgita, räägi ja selgita, et eks see on selline põhilisemaid asju praegu.